على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Друзья, сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай, Везачу Дала Шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерриг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Тахана вай хьахор ду, дуьйцур ду, иншааллахӀ, Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза суннат. И суннат леладарца Делан Элчан муьтӀахь хилар хуьлу вай. Цуьнан сов Делан омра ду иза. Далла муьтӀахь хуьлу вай уггаре хьалха. Цул тӀаьхьа Делан Элчан суннат лардарца, Делан Элчан суннатан тӀаьхьадазар хуьлу вай. И суннат лардичи, хаза нехан санна, адамашна юкъахь вежаралла чӀагӀлуш, царна юкъахь болуш болу цхьа цабезамаш ши, цакхетамаш ши, тӀаккха дуккха а, цхьа хьогӀанаш дуккха а сакхталш дӀа а йогӀуш, цхьа беркате суннат хьахор ду вай. Иштта суннат ду иза, тӀаьхьара замангахь чӀогӀа гӀеллур ду аьлла, кӀезигчу наха а бен лелор дац аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна а долуш, вайна юкъара дӀадала йиш йоцуш суннат ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и суннаташ дендинчарах дойла вай. Нахана юкъара гӀелделла суннаташ дендинчарах дойла вай, и суннаташ лелочарах дойла вай. ХӀун суннат ду те иза аьлчи, иза дер ду: ифшаус-салам, салам далар. Салам далар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, АллахӀ Делан омра ду иза уггаре хьалха: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Шайх цхьамма шайга лерам бича, шайга салам делча, аша дуьхьал салам лолашна. Шайна цхьамма приветствие йича, дуьхьал жоп лолашна, цо аьллачул сов даккха. Я цо хьан деллачул салам цунна дуьхьал дӀалолахьна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дукха везаш хилла болуш болу, шен умматехь болуш болу къонахойшка, уьш сутара беш боху: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Аша ийман диллалца шу цхьа а ялсамане чу гӀур вац шу. «ولا تؤمنوا», шу ийман диллина а дац шуна, «حتى تحابوا», шу вовшах дезаш хиллалц. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Шу вовшах дукха дезар долуш долу хӀума хьийхий ша шуна, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу вовшах дукха деззалц шу ийман кхочуш хила дац шуна боху Элчано, ткъа шу ийман кхочуш дацахь, шу ялсамане чу гӀур дац. Ийман диллинарг бен ялсамане чу гӀур вац, ткъа и ийман кхачам боллуш нисдала шу лаьаш делахь, шу вовшах дукха дезаш хила деза боху. Шу вовшах дукха дезар долуш, шу вовшах дукха дезарехь шу са а догӀур долуш, цхьа дика боху хьийхий ша шуна, элира Элчано. Вукху асхьабаша элира, Дела реза хуьлда царна, хьехахьа хьайн, Делан Элча, аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хӀун ду: «أفشوا السلام بينكم», шайна юккъехь салам даржаделаш. Вовшах саламаш лолаш. Ӏабдулла ибн Салам бохуш цхьа къонах ву, пайхамаран сахьаби ву хӀара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Макке хӀижрат далла, Мадинате хӀижрат даллалца, Мадинате Ӏаш хилла иза, пайхамара Мадинате хӀижрат динчул тӀаьхьа ийман диллина цо. Оцу жуьгташех хилла ву иза. Оцу Мадинатехь болуш болу бохь болу жуьгташех хилла ву иза. Церан Ӏеламчу нахех уггар тоьлларг хилла ву иза. Уггар дика Ӏилма а долуш, уггар Далла Ӏибадат деш динехь волчу хенахь а дика стаг хилла ву иза. Шайгахь долу, динехь долу Ӏилмангахь а гӀараваьлла Ӏилма стаг хилла ву иза шайн жуьгташна юккъехь. Делан Элча веача, Мадинате схьа а веача, и га а гича, и бакъ Элча вуй хиъна, шегахь долуш долу Ӏилманца ойла а йина, шега долчу Ӏилманца Ӏамал яр бахьана долуш, Делан Элчан сахьаби хилла иза, къематде даллалц вай хьехам а во иза. АллахӀ реза хуьлда бохуш доӀанаш до вай цунна. Иза Ӏабдулла ибн Саламас боху, Делан Элча Мединате хӀижрат дина схьавеанчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша берриге а нах Делан Элча схьавеана, Делан Элча схьавеана бохуша, цхьана дӀахьуьйдура хьуна бах. Мадинате чу богӀучу некъа. فخرجت فيمن خرج. ТӀаккха ша дӀабоьлху нах царний ша вахара бах. Жуьгти вара, жуьгти динехь вара. Делан Элча схьавеара тӀаккха, гучувелира шайна. Ва Ӏабдуллас бах тӀаккха: فلما رأيت وجهه, аьлла цуьнан юьхь-сибат шена схьа ма-гиннехь, шен шина бӀаьргана схьа ма-гиннехь хиира шена боху, أن وجهه ليس بوجه كذاب. Харц дерг дуьйцуш волчун юьхь яцара цуьнан юьхь. Харц дерг дуьйцуш волчун юьхь ца хилар, и аьлла схьа ма-гина гучуделира шена бах цо. فكان أول ما سمعته صلى الله عليه وسلم. И элча шена ган ма-гиннехь, и элча гина шена боху, цуьнан дуьххьара шена эцу элчанегара хезна хила долуш долу къамел хӀара ма дара аьлла хьадийцина цо. يا أيها الناس, элира аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай нах, أفشوا السلام بينكم, шайна юкъахь салам даржаделаш. Хьовсийша, цу Ӏабдуллас боху, хӀинца иман диллина а вац, жима тӀаьхьо иман дуьллур ду хӀокхо. Жуьгти динехь а вара, Делан Элча схьавеана аьлла, нах дӀабоьлхуш хилча, цаьрца цхьаьна дӀа а ваханара, и Делан Элча аьлла юьхь шен ган ма-гиннехь, и пуьчаш буттуш, и харц дерг дуьйцуш воций, и бакъонна тӀехь вуй, и бакълуьйш вуй хиира шена боху, цуьнан юьхь-сибат царна. Цуьнгара дуьххьара хьахезна хила болуш болу хьехам шена. Цуьнга дуьххьара хьахезна хилларг, хьай нах, шайна юкъахь салам даржадойлаш. وأطعموا الطعام, мецверг вузавелаш, шолгӀаниг. Шайна юкъахь салам даржаделаш, мецверг вузавелаш. وصلوا الأرحام, шайн гергарлонаш дӀа ма хедийталаш, гергарлонаш хийра ма довлийталаш, гергарлонаш ларделаш. وصلوا والناس نيام, дукхах болу нах дегӀе хьа а бевлла, уьш бийшина Ӏачу хенахь, хьалхӀитти ламазаш делаш, تدخلوا الجنة بسلام, марша догӀийла шу. Аша дина хила долуш долчу дикачу хазачу Ӏибадатан бекхам бу шуна ялсамане бохуш, ялсаманен неӀаршкахь шайга саламаш луш, ялсамане чу гӀур ду шу бах. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисангахь Делан Элчано элира аьлла дийцина цо. Вайн Элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: لما خلق الله آدم ونفخ فيه الروح. АллахӀ Дала вай да Адам, Ӏалайхиссалам, дуьххьара кхоьллинчу хенахь, цуьнан чу са а кхоьллинчу хенахь, хьаршана тоьхна боху Адамас. Цо элира хьуна боху, АллахӀ Дала дагатесира цуьнан «АлхьамдулиллахӀ» ала. Хьаршана тоьхча «АлхьамдулиллахӀ» ала суннат ду-кх вайн. Эцу Адамаса дуьххьара аьлларг ду-кх иза. «АлхьамдулиллахӀ», элира цо. АллахӀ Дала цуьнан дина доӀа, хьан Дала къинхетам бойла хьох, элира. Вай хӀун до? Хьаршана тоьхча «АлхьамдулиллахӀ» олу, уллехь волчо, хьай, бакълуьйш ваха хир се, хӀун а дина да, хӀун а динарг ца бохуш. Ала дезарг хӀун ду? Дала къинхетам бойла хьох. ТӀаккха АллахӀ Дала элира: «До малаикатийн тобанна тӀе а гӀой, цаьрга ахь ала: „Ассаламу Ӏалайкум“, ала цаьрга, салам ло цаьрга». Адам тӀевахара, цо малаикашна «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам делира. Оцу малаикаша «Ва Ӏалайкассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла, «Ва рахьматуллахӀи» аьлла, оццула и салам цуьнгара схьаийцира боху. ТӀаккха АллахӀ Дала элира боху: «Хьан тӀаьхьенна суннат ду хьуна хӀара. ТӀевеанчо салам далар, вукхо „Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀ“ аьлла хьаэцар», аьлла. فكان أول كلمة نطق بها آدم عليه السلام الحمد لله. Адам уггар хьалха аьлларг «АлхьамдулиллахӀ» ду. Уггар хьалха аьлла хила долуш долу дош ша Дала кхоьллинчул. وأول كلمة علمه ربه, Дала цунна уггар хьалха Ӏамийнарг и «Ассаламу Ӏалайкум» ду. Мел генара хьадогӀуш ду и салам тӀаккха. Мел генара бух бу оцу саламийн. فهي تحية أهل الإسلام. АллахӀана муьтӀахь хиллачеран, АллахӀ цхьаъ винчеран, АллахӀ везачеран суннат ду-кх иза. Церан вовшех цара вовшах бо лерам бу иза. هي اسم من أسماء الله السلام. Ас-Салам бохуш ерг ша а АллахӀ Делан цӀе а ю иза. هي تحية الأنبياء. Пайхамарша вовшаха лерам беш, вовшах тӀекхаччалц цара луш салам дара иза. والملائكة الكرام, иштта малайкаша луш салам ду иза. هي الطريق الأسهل إلى دار السلام. Уггар атта хаза некъ бу иза, бай некъ бу иза, тӀаккха оцу ялсаманен чу. فلا جنة إلا بإيمان, ялсамане ма яц, ийман диллинчул тӀаьхьа бен. ولا إيمان إلا بمحبة, ийман ма дац, тӀаккха вовшах дезарца бен. ولا محبة الإسلام، والمحبة بين الناس في الدار الفانية من نعيم الجنة في الدار الباقية. Цундела до хьадисангахь аьлла долчун тӀе а доьгӀна, ийман диллина ма дац шу, шу ийман диллалц ялсаманен чу гӀур дац, амма шу ийман диллина дац шу вовшах дукха деззалц. ТӀаккха шу вовшах дукха дезийта, ша шуна цхьа дика суннат хьоьху, цига дика Ӏибадат хьоьху ша аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, эццахь салам ду иза. Цундела адам вовшах хӀара бана хилла, дӀадер долуш долу хӀара дуьне, дуьнен чохь вовшах сий лардар, вовшах пусар дар, вовшах цхьа вежарий хилар, иза кхана долчу къематдийнахь цуьнан хин болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлчи, даимана хин йолуш йолу ялсаманен чохь долу неӀматаш хир ду-кх цуьнан. أفشوا السلام, шайна юккъехь салам даш делаш, и салам аша ларделаш, قبل أن يأتي ذلك اليوم, и де далале хьалха. ХӀун де дара иза? الذي لا يكون في السلام إلا للخاصة. Хьайна вовшашка бен салам ца лур долуш долу деношка дахкале хьалха. ХӀунда аьлча къематден билгалонаш юьйцучу хенахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийначух ду шена вовшашка бен салам ца далар. بين يدي الساعة تسليم الخاصة аьлла. Кхечу хьадисангахь шена вовшашка бен салам ца далар ду аьлла, къематден билгалонашах билгало ю аьлла. السلام من أفضل شعائر الإسلام, бусалба дин билгалонашех уггар тоьлла билгало ю хьуна, оцу бусалбачу наха вовшех саламаш далар, саламаш хьаэцар. لأنه شعار التواضع بين أفراد الأمة. ХӀунда аьлча оцо хӀун хьагойту, хӀун билгало ю иза аьлча, цара вовшех саламаш даларехь, цаьргахь куралла ца хилар, уьш хьастабелла хилар, уьш цхьа вежарий хилар, вехаш верг, къе верг, воккха верг, жима верг, цхьатерра цара вовшех саламаш даларций гучудолу церан вежаралла. Церан къинхетам гучуболу вовшех болу, тӀаккха церан хьастабелла хилар, церан дегнаш чохь вовшех кураллаш ца хилар, вовшех гамонаш, девнаш ца хилар гучудолу цуьнца. Анас дийцина долуш долу хьадисангахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кегий бераш ловзуш дара, царна тӀе а вахана, цо салам делира цаьрга. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашка салам луш хилла. И салам далар дукха дезаш хилла Элчанна, вай цкъа охьадуьйцуш ма-хиллара, вай вайшна юккъехь и саламаш далар, даржадар чӀогӀа дукха дезаш хилла вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وأنت ترى أثر السلام ظاهرا. Ахь цхьаьнга салам делчи, оцу саламан беркат сиха хьагучудолу хьуна. Цунна хуьлуш хила долуш долу дика, цунна хьайолуш хила йолуш йолу хаза асар сиха гучуйолу хьуна. Муха йолу хьуна аьлчи, элла цхьана берана тӀе а вахана, оцу берана хаза салам делира ахь. Я бох беш цхьа миска ву, оцу миска стагана тӀе а вахана салам делира ахь. Муха самукъадолу церан тӀаккха, ахь шайга салам делча, ахь шайга юха могуш-барт хаьттича, мел хазахета оцу адаманна? Ахь шайна цхьа хӀума елла санна хазахета царна. Цхьаболчарна кхин сов хазахета хьуна. Муххале а уьш хьоьжу хьуна хьоьга, نظر تعجب, тамаш беш хьоьжу уьш. ХӀунда? لقلة من يسلم عليهم, шайга саламаш луш болу нах кӀезиг болу дела. Аша миска ма ву хӀара, тӀаккха бох беш ву хӀара, я бер ду хӀара, саламаш луш шайга салам делча тамаш беш хазахета царна. Цундела саламаш далар иза АллахӀ Делан омра ду иза уггаре хьалха. ШолгӀа вайн элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Адам кхоьллинчу хенахь, оцу Адамна уггар хьалха Ӏамийнарг ду иза, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла. Бакъ луьйш ву-кх вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم». Баккъала шу массарна а даьхни делла шу девр ма дац боху. Цхьа стаг, масалан, хьо массарна а даьхни делла вер ма вац, хьан мел дукха даьхни хилча а. Массарна а даьхни делла шу девр дац, делахь а массарна а шун кхачо тинца еллур ю боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу нахаца велавелла хилар, цара царна кӀеда-мерза хилар, цара царна хаза къамел деш хилар, цара царна хаза гӀиллакх леладар ду. Эцу юкъа догӀуш ду а, ахьа цаьрга салам далар а, тахана юха могуш-паргӀат хаттар а, хаза хьо вистхилар а. وينبغي المبادرة بالسلام, цундела салам хьалха дала хьажа везаш ву, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттира цара, хьо деза веза мила ву боху. Делларг ву салам, хьаэцнарг ву веза, аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха салам делларг веза ву элира. Цундела хьалха деллина, ял дукха хила хьуна. «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла, салам ло ахь. «Салам алейкум, салам алейкум», бохуш а цхьа, «сайккум», бохуш а цхьа вон хӀумаш ду вайн юккъехь. Кхин чӀогӀа ца олу аса. Иза уьш мегаш дац. Динах кхардар юкъа догӀу иза. Ахь луш делахь, «Ассаламу алейкум», ала, я «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи», ала, я «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху», ала. ЦӀенна хаза дала ма деза, дала деза иза. Делера салам-маршалла хуьлийла хьуна. Дала шен къинхетамца массо а халонаш хьалха вуьтийла хьо. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла хьуна. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен беркаташ тӀедистойла хьуна боху ду-кх салам далар. Вон ду и. СубхьаналлахӀ. Ахь деш доӀа хьажахь. Хийла хьуна дагахь доццушехь и доӀа хьуна да а дина, и доӀан жоьпаш луш АллахӀ ма ву. Цо дина хьоьга салам далар бахьана долуш, Делан къинхетам хилийла хьуна, Делан беркаташ хуьлийла хьуна, Дала массо а вочунах дуьнен чу, эхартахь хьалха а вуьтийла хьо бохуша, цо дина хила долуш хьан дикачу адамо, хьан цӀеначу адамо хьоьга делла салам бахьана долуш, АллахӀ Дала цуьнан жоп делла, хьо къинхетам бан тарло. АллахӀ-м къинхетаме вай. АллахӀ гечдеш ма ву. Цундела муьлхха хӀума бахьана долуш, АллахӀ Дала хьанна хӀун жоп делла бахьана долуш, муьлхха Ӏибадат бахьана долуш Дала хьох гечдина хьо ялсамани чу вотур ву ца хаьа хьуна. Цундела массо а хӀума катоха дезаш, массо а хӀуманах тасадала дезаш ду вай, хӀай бусалба вежарий. Дуьхьал жоп лучо олу тӀаккха: хьуна а хуьлийла, Делера, Дала хьо а вуьтийла маьрша. Делера къинхетам хуьлийла хьуна, Делера гечдар хуьлийла хьуна, Дала шен беркаташ тӀе дистойла хьуна олий, дуьхьал волчо и салам далар. Хьовсийша, мел деза ду и салам далар. Ма кӀезиг хӀума дац и салам далар. Вай вовшах саламаш дукха мел ло, вай вовшах вешан, вай догӀмашна доӀанаш деш ду-кх вай. Къинхетам боьху вай, Деле гечдар доьхуш ду вай, вай догӀмаш жоьжахатин кӀелхьардаха боху доьхуш ду вай, Деле вайн беркаташ доьхуш ду-кх вай. Цхьа къонах тӀевеара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта чу а веана, уьш хевшина Ӏаш болуш, цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам делира. И салам вукхара хьаийцира, и охьахиира. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏашрун», аьлла, 10 дика ду цуьнан аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, 10 дика язйина цуьнан бохург ду иза. Цул тӀаьхьа кхин цхьаъ схьавеара, цо элира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», тӀетуьйхира цо. Элчано и салам дӀаделла, и охьахиира, элчано «Ӏишрун» элира, 20 дика даьккхи цо. Кхин цхьаъ схьавеара, цо: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, тӀетуьйхира. ТӀаккха цуьнгара салам хьаьжча, охьахиъча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «саласун» элира. 30 дика даьккхи цо. Цундела, хьо са мел волу, ахьа и сов мел доккху а, тӀаккха хьуна диканаш сов долуш ду цуьнгахь. Цундела, бусалба вежарий, хьовсийша эцу салам даларе дозалла. Тахана дуккхачу наха салам далар дӀатесна, оцуьнгахь кӀадо йина цара. И баш деза ца хетта царна, амма бакъдолуша деза Ӏибадат ма ду иза. Шина бусалба стага вовшех салам делча, уьш вовшех мара а иккхича, цаьршимма киг а делча, цаьршимма могуш-паргӀат а хаьттича, и ши дӀаса а къаьстина волу замангахь хила тарло, хӀокхунна тӀехь иблисо цхьа болх бина хила тарло, хӀокхунна хьокъехь цхьа вон ойланаш чу тийсина. ХӀокхунна иштта цхьа вон хӀумаш тардалийтина хила тарло, и ши стаг вовшах а кхетта, цаьршимма хаза салам а делла, и ши хаза вист ма-хиллина, ша дерриге дӀадоккху со. И оьгӀазло дӀайоккху цо, и вон ойланаш дӀайоху цо. ХьагӀ дӀайоккху цо, ай бусалба вежарий. Хьайн бусалба вешица, хьайна тӀе а веана, хаза хьайна дала ма деза, салам делла, хьайга вистхилчи, цул хьалха хьайн цуьнца гӀо ойла хиллехь, цуьнца ойла тало хьан. Ва хӀара-м суна Деле беркаташ доьхуш ма ву. ХӀара-м соьга Делан къинхетам боьхуш ма ву. ХӀара-м соьга цхьа а гамо йолуш ма вац, хӀара-м соьга цхьа а хьагӀ йолуш ма вац. ХӀара ву-кх сан ваша олий, хьан ойла тало цуьнца. Цундела доккха беркат ду а эца салам даларехь. Цхьаболчара кхидолу дешнаш олу, салам ца олу, я вовшаха хатӀ доццург олу, иза уьш мегаш дац. Бусалба стага вовшах тӀекхаьчча, бусалбачу наха вовшах саламаш дала деза. Цул совнаха кегдалар тӀаккха. Кегдалар цуьнан шен а отдельно дозалла ду. И ши кег а шина бусалба стага вовшах тӀетаӀийначу хенахь, и ши кег дӀасадаллалц царна тӀе къинош охьауьгуш ду. Бух хӀун бу цуьнан? Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ши муъмин стаг вовшах а кхетта, цаьршинна вовшах салам делча, цаьршинна вовшах кегделчи, цаьршинна тӀетоьхна хила долуш долу ши кег а тӀекхетта лаьтташ мел ду, цаьршинна тӀе къинош охьаоьгуш ма ду, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршимма и ши кег вовшахдаккхалц. Муха охьаоьгуш ду аьлча, масал муха далийна хьовсийша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Диттера гӀаш охьа муха оьгу? Эцу кеппара къинош охьаоьгуш ма ду цуьнан аьлла. Цундела салам даларций хьайна беркаташ, хьайна къинхетам, хьайна массо а агӀор дика болх беш ву хьо, и салам хьаэцарций иза хьал ду. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يسلم الراكب على الماشي». Цхьана хӀуманна тӀехиъна воьдуш хила волуш волчо гӀаш воьдучуьнга салам лой. «والماشي على القاعد», гӀаш воьдучо хиъ Ӏаш схьа а ву. Хиъ Ӏаш схьа а валахь, эцу хиъ Ӏачуьнга воьдуш волчо салам лой. «والقليل على الكثير», кӀезиг болчара дукха болчаьрга салам лой. Бакъе и ю. «والصغير على الكبير». Жимачо воккхачуьнга салам лой. О, жимачо воккхачуьнга салам дала ца мегий, и ца мегий, важа ца мегий. Эцу жимачо воккхачуьнга салам далар бусалба динехь хӀун боху? Эцу воккхачу стеган лерам бар ду иза. Эцу воккхачу стеган сий-пусар дар ду иза. Амма бакъ ду, ваха а вахана, жима стаг ваха а вахана, кийгаш кхийдо ца оьшу, тахана вай долуш долу хьолаца. Амма жимачо воккхачуьнга салам далар иза Делан элчан суннат ду, «والصغير على الكبير», жимачо воккхачуьнга салам ло, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь, Муслим чохь дийцина долуш долчу хьадисангахь. Амма муха дала деза жимачо салам аьлча, кийгаш а ца кхийдош, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла, хаза шен воккха стага, хаза марвалур ву-кх цо, цуьнан мархетар ву-кх иза. Иза, тӀаккха, Делан элчан суннат ду иза, воккхачун лерам барх ду иза, тӀаккха цул совнаха Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтинарг ду иза. Воккхачун лерам бар. Иза воккхачун лерам барх ду, жимачо тӀе а веана, цуьнга иштта салам а делла, цуьнга могуш-паргӀат хаттар. Кхийтирий вай? «والصغير على الكبير», жимачо воккхачуьнга. Шега воккхачо салам делча, цхьаверг ца мегаш схьа а ву-кх, Ӏадвита. Могуш-паргӀат хатта Ӏадвита. Меги, и шега салам делча хаза кеча ву, салам ло. Соьга, масалан, мел жимачо салам ло. Суна сайга салам делча хаза кхетар ду. Нагахь санна валаза висахь, со къанлахь, со мел къанвелли, соьга сайн жимачо салам дала лаьа суна. И Делан элчан суннат ду иза, цара сан лерам барх ду иза, суна доккха дозалла а ду-кх, къиношах цӀена болуш болчара сайна тӀе а баьхкина салам далар. Дала къинхетам бойла хьох, ваша. Делан къинхетам хуьлийла хьуна, Делан беркаташ хуьлийла хьуна. Дала массо а вочунна хьалхавитийла хьо боху доӀанаш деза-кх суна. И хьанна ца деза и доӀанаш тахана? Мила ву и доӀанаш ца дезарг вайх? Цундела саламаш даржаде боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис а, хьатӀавечча, дӀатӀавечча, иштта дай, вуьшта дай ца бохуш. Делан элчано хьан боху иза? Всё, чекхдаьлла-кх иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу суннатехь нисдойла вай. Салам далар, зудчуьнга салам далар боху чӀогӀа хоьтту, и хоьттуш берш хуьлу уггар хьалха, ша санна болуш болу божаршка салам ца луш берш хуьлу дукха берш. Зудчуьнга салам дала гӀерташ, дег дитина, божаре Ӏадбитина, дегара салам ца делла. Зудчуьнга салам дала меги. Ас сайн кхаьттинчуьнга олу, божаршка лой ахь, кхачам боллуш и салам. Зудчуьнга салам дала ца гӀерташ. Цуьн хьокъехь Ӏеламчу наха дина долуш долу къамелах гӀолехь долу къамел, и хьахор ду вай, иза хӀун ду хьуна аьлчи, жима стага а, жима йоӀега а саламаш ца далар. ХӀунда аьлча, хьан вогӀуш ву со догу бохуш, йоӀ, «Ассаламу Ӏалайкум», олу. ХӀан, цара а соьга, «Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум», олу. Цунах итог хӀун хуьлу цунах тӀаккха? Зударий, йоӀарий, кӀентарий оьхьаза бовлар. Иза бусалба динехь чӀогӀа дезна дац иза. Кхетий вай? ЙоӀ даиманна дӀахьулъелла хилар, даиманна отдельно хилар, даиманна ша хьулйина хилар, шен аз лардеш хилар, иштта хила дезаш ду иза. ТӀаккха вай хӀокху саламаш кхуьйдуш, хӀокху саламаш кхуьйдуш, хӀинца дара вайн хенахь нехан санна оьхьаза девлла. Делахь кхин тӀе доккха питана хуьлу цунах тӀаккха. Цундела цхьа йоккхачу стеге салам далар ша ду. ТӀаккха жимачу йоӀа воккхачу стеге салам далар иза ша ду, фитна дацахь, фитна хиларна цхьа а кхерам бацахь. Амма кегийчу наха, кегий йоӀарш, кегий кӀентий вовшах саламаш кхийдара иза, цунах фитна алсам хир долу дела, Ӏеламчу наха хӀун боху хьуна аьлча, и фитне неӀ дӀакъовлуш, кегийчу наха йоӀарш, кӀентарш вовшах саламаш ма ло боху. Цундела йоӀ юй, йоӀ шен эхь бехк тӀехь Ӏаддитий оьхьаза ма яккха. Оцу юккъехь вай даимана цхьа пардо латто дезаш ду вай. Оцу йоӀаршна, кегий зударшна юкъехь, цундела иштта хьал ду цигахь дерг. Дика хууш верг АллахӀ ву. Цундела Ӏеламчу наха аьлла хила долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀу боху Ӏеламчу наха: «درء المفاسد مقدم على جلب المصالح». Дика долуш долу хӀума хьан тӀедаийта гӀерташ ву хьо саламаш даларца, дика боху бан гӀерташ ма ву хьо, и салам далар дика боху бу, цуьнгахь доккха беркаташ а ду, делахь а, цуьлла хьалха даьккхина ду хьуна боху Ӏеламчу наха, гӀо боху хир болуш балахь а, цунах цхьа питана хир долуш далахь, и хьалха даккха боху, и ларде боху. То есть, хьан йоӀаршка саламаш делча, кӀентаршка саламаш делча, цунах оьхьазло юкъа йогӀур йолуш ю, на, тӀаккха хӀун дан деза? И оьхьазло юкъа ца яийта, и фитна даржа ца даржийта, уьш вовшах оьхьаза ца хилийта а, неӀ дӀакъовла боху. Ма ло боху. Цундела иштта коьрташ болчаьрга вай дӀа а олу, хьо санна болуш болу къонахошка салам ло. Цаьргара салам хьа а эца. Иштта салам далар царна кхин а сов даккха хьайгара кхин цхьа сагӀа, и хӀун ду хьуна аьлча, хьайн салам лучу хенахь, вистхуьлучу хенахь хьайн бусалба вешина велавелла волуш, кхаьъне волуш хьо хилар. تبسمك في وجه أخيك صدقة. Хьайн бусалба вешица хьо къамел дечу замангахь хьо цуьнца царна кхаьъне хилар, хьо цуьнца царна велакъежна хилар, хьо цуьнца царна цхьа хаза къамел царна хилар, иза сагӀа ду боху Элчано, саллаллаху. Ахьа даьккхина дӀаделча санна ял луш ю хьуна эцунах. Цундела ахь салам лучу хенахь хаза салам далар. ТӀаккха кхин цхьаъ а хан тӀекхачале, тӀаккха иштта куьйгаш кхийдадар, тӀаккха иштта бахар, багахь аьлла хӀума а доцуш, иза ша дика дац иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхӀудаш, насараш санна саламаш ма лолашна аьлла, цара саламаш лора шуна корта теӀабарций а, куьйгаш ишарш дарций аьлла. Иштта ма лолашна аьлла. Иштта генахь валахь хьуна ахь хӀун дийр ду? Куьг кховдийна ахь салам луш дуй хаьа, багахь ала: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Цуьнан хьо хеш вац, делахь ахь салам деллехь, ахь багахь цхьа хӀума аьллий хаьа цуьнан, ахьа: «Ва Ӏалайкум ассалам», олу. Кхоуьйту ахь салам луш, багахь ала деза иза. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вовшах иштта беркате доӀанаш деш, вовшах саламаш луш, саламаш хьа а оьцуш, эцу саламе беркат бахьана долуш АллахӀ Дала вайн юкъахь йолуш йолу хьогӀанаш, цабезамаш АллахӀ Дала дӀа а бохийла. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь, кхана догӀучу къематдийнахь массо а халонашах, баланашах, фитнашах хьалха догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум.